wygrał ze swoim imiennikiem z tarnowskiej drużyny Krzysztofem Buczkowskim, a więc także będzie chciał za wszelką cenę zmazać tę małą plamę ze swojego dzisiejszego występu. No i zobaczymy, jak będzie to wyglądało w jego drugim starcie w dzisiejszym spotkaniu. Już jakby głodny tego ścigania się Krzysztof Kasprzak, jako pierwszy ruszył w kierunku taśmy maszyny startowej. Już także pojawili się na torze pozostali trzej zawodnicy i za chwilę będą oni już pod taśmą gotowi do 7. gonitwy dzisiejszego dnia. 19-17. Tarnowska drużyna stawia tutaj bardzo twarde warunki ekipie gorzowskiej, gorzowianom, którzy w tym sezonie wygrali, podkreślamy raz jeszcze, do tej pory wszystkie mecze na własnym torze. Najniższa różnica, jaką wygrali spotkanie przed własną widownią, to było to 10 punktów na korzyść gorzowskiej Stali. No ale podopieczni Marka Cieślaka chcą pokazać, że są niezwykle wyrównanym teamem. Jeśli jednemu z zawodników starzy się gorszy występ, inny ma tutaj ewentualnie przywozić punkty do mety. No i zobaczymy, co wydarzy się w wyścigu 7. Gospodarze oczywiście najbardziej będą liczyli tu na Krzysztofa Kasprzaka, ale w zespole gości także Janusz Kołodziej. Po tym, jak dał sobie wydrzeć tę drugą pozycję w swoim pierwszym występie, też dostał po nosie i będzie chciał w związku z tym odreagować. Reprezentanci Polski, Kołodziej i Kasprzak obok siebie, a dalej Gomulski, który jest przecież w tym sezonie także bardzo mocnym punktem tarnowskiej drużyny. No i Piotr Świderski, który także na tym torze z kolei potrafił już zdobywać dwucyfrową liczbę punktów. To ci zawodnicy, podjeżdżając pod taśmę, bardzo chcą wygrywać, bo tu pomijamy już wynik meczu, ale to jest w ich wykonaniu praca. Oni w ten sposób pracują, to ich praca, wiadomo, za pracę się płaci. Także tutaj już na pewno oni nie dopuszczają do siebie, że traktujemy to jak trening, czy jak jakieś towarzyskie spotkanie. Ja muszę wygrać i to tyle. Proszę Państwa, ruszył Krzysztof Kasprzak, a tymczasem defekt na starcie jego partnera Piotra Świderskiego. No i niestety mimo starań Kasprzaka nie uda się tego biegu wygrać gorzowianom. Co najwyżej może zakończyć się to remisem. Teraz opadnięty z dwóch stron. Jeden blisko krawężnika. Mowa o Gomulskim, drugi szerzej. Janusz Kołodziej starają się atakować Krzysztofa Kasprzaka, a nuż ten popełni błąd i jeszcze ewentualnie w tym wyścigu uda się sięgnąć po wygraną, ale Kasprzak bardzo skrupulatnie, bardzo uważnie, chociaż teraz Kołodziej już równo z nim. Zacięta walka w wejściu w kolejny wiraż, jednak odparł ten atak jeszcze Krzysztof Kasprzak. Ostatnie okrążenie się rozpoczyna ponownie, zrywa się do walki Janusz Kołodziej. Kacper Gomulski już tylko przygląda się temu, co dzieje się na dwóch pierwszych miejscach, ale idzie spokojnie, bo wie, że i tak tarnowianie tego biegu nie przegrają. Kasprzak na pierwszym miejscu, jeszcze wściekle Kołodziej, ale nie daje rady. Na trzeciej pozycji przyjeżdża w tej sytuacji Kacper Gomulski. O pechu może mówić Piotr Świderski, a zatem 3-3 w tym biegu. No i mamy 22-20 prowadzenie zespołu gorzowskiego po 7 biegach tego meczu. Tak, tu mieliśmy przykład idealnego startu. No coś dużo dzisiaj defektów dzieje się i to na samym starcie. Najczęściej zdarza się tak, że w trakcie jazdy coś odpadnie, coś przerwie, a widzimy przyczynę tego defektu. Są to ogromne straty. Zawodnik, no niestety, musi się pozbyć już z tym silnikiem. Praktycznie to jest cały silnik do wyrzucenia. Przy takiej awarii praktycznie nic się nie ratuje w tym silniku, bo nadwozie cały motocykl jest dobry, ale silnik niestety idzie na złom. Są to ogromne koszty, ponosi zawodnik, chyba że ma dobrego sponsora, ale widzimy idealny start Krzyśka Kasprzaka i on w tym momencie próbował jechać idealnym torem jazdy. Nie próbował gdzieś wyjeżdżać na zewnętrzną do krawężnika. Widzieliśmy, jak jechał jak po cyrklu. Starał się nie robić błędów. Janusz Kołodziej próbował z zewnętrznej, z wewnętrznej. No i to wygląda właśnie w ten sposób, że jadący zawodnik z tyłu jest szybszy. No ale on musi czasami pokonać więcej trasy, chcąc go objechać. Musi się zadać troszeczkę szerzej. No ale to wtedy też trzeba kontrolować ten motocykl, także
patrząc, wydawałoby się, że atakuje go i w pewnym momencie go przejdzie. No ale tu mamy przykład tego, chcąc uniknąć kontuzji w wejściu, musiał przymknąć start, aby nie wpaść w Krzyśka jedącego po prawej stronie.